kecil. Seperti bermain. Bagaimana kabarmu? You have slain an enemy. An ally has slain the turret. You have slain an enemy. Double kill. Mega kill. Double kill. Triple kill. Maniac. Savage. Wiped out. Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Bisnis bukan urusanku. Membuatmu kesal, hobiku. Giliranmu, model. Jarak antara hidup dan mati lebih pendek dari jarumku. First blood! Double kill! An ally has been slain. Initiate retreat! Jika penyesalan ini dirasa, mereka akan menjadi orang pertama yang merasakannya. Peraturan? Tidak peduli. Giliranmu, model. Aku tidak sendirian. Aku punya bonekaku. Eagle, Maru, bersiaplah. An ally has been slain. Aku tidak percaya ucapan siapapun. Ucapan lebih sakit daripada pedang. Giliranmu, The model. enemy has slain the turtle. Aku harus menjahit mulut mereka yang berisik. Katakan, stay cheese. Mereka membayarku dan aku memenuhi kebutuhan mereka. Enemy has been slain. Menjauh dariku. Gadis yang baik menghindari masalah, sedangkan aku adalah pembuat onar. Enemy double kill. Bukankah ibumu pernah berkata, jangan bermain-main dengan jarum?
hanya perkelahian kecil. Seperti bermain You bola. have slain an enemy. Double kill. Launch attack. Lihat mereka. Berkeliaran seperti boneka yang terbengkalai dan menyedihkan. Bagaimana kabarmu? Oh ya, aku tidak peduli. An ally has been slain. Aku tidak percaya ucapan siapapun. Ucapan lebih sakit daripada pedang. An ally has slain the turtle. Ups, seseorang sedang kesal. An enemy has been slain. Andai dia berada di sisiku sekarang. Shut down. Our turret has been destroyed. Double kill. Your team destroyed a turret. Aku harus menjahit mulut mereka yang berisik. Rasakan ini! You have been slain. Oh tidak, kutuk. Lihat mereka, berkeliaran seperti boneka yang terbengkalai dan menyedihkan. Unstoppable. Team destroyed a Giliran turret. mau model? Thank you. Bagaimana kabarmu? You have slain an enemy. Waktunya untuk menjahit. An ally has slain the turret. You have slain an enemy. Double kill. Monster kill. Killing spree. Your team destroyed the turret. Retreat. You destroyed a turret. Peraturan? Tidak peduli. Mega kill. Double kill. Triple kill. Maniac. Giliran mau model? Savage. Wiped out. Team destroyed a turret. Giliran mau model? Aku tidak sendirian. Team destroyed a turret. An enemy has been slain. Legendary. An ally has been enemy double kill. Triple kill. Menjauh dari... Victory!